prosesi di ibadah Natal tadi Bagasa Stadion Jongjong Mahita. Seorang Mesiasi paluhamu maparhina loan nunga seorang Mesiasi puji Tuhan haleluya nunga gokhina tahoni panurirang di padana robi bagai diharoroni Kristusi nunga seorang Mesiasi paluhamu maparina loan nunga seorang Mesiasi puji Tuhan haleluya. Sedarion Kamis 25 Desember 2025 imamatani sude pesta las nerohatta marningot ari hatutubuni tuhatta Yesus Kristus. Marpungudo sude akkana porsea makka mauliate hobbal ganiasi ni rohani debatana manongo sana nana sasadai gabi haluaon ni sadok manusia. Alani jongjong dohami parhalado ni huriata pasahaton. Selamat hari Natal madihamu saluhukna didongani asini rohani tuhatta Yesus Kristus doho tolong ni rohani debata amata doho parasauran itu diporbadiai mahamu saluhukna arion rodi saleleng nilelengna. Selamat hari Natal manang dihamu akka amanami dohot inanami parhalado ni huriaon. Makalason hari nauliari parningota katutubuni Tuhan Yesus Kristus sadarion. Marsi horasan jala marsi jalanga mahita di inganatabi. Di bagasa dame dohot las niroha. Laos ihu mahita mangedeho bukwede nomor 57 ayat sada doho 2. Panguseari pestai hatutubuni Tuhatta Yesusi tu
ado ibana siang surgoi me batuhi tao hasana poni debata dame mani dolma lasni rohani debata hajolma onuse Beta alidongan tu belemi Ita somba madagana nadisi Nati nongos ni para sirohai Debata amai Hasana poni debata Dame mani jolma Lasni rohani debata Hajolma onuse Hamu akadongan saha porsiaun di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Nungaro Yesus mangaleon hagogon tusude pangisi ni portibion. Hasangapon ma di debata na di gijang Dame ma di tanoon Di akajolma halomoani Tapap jalata urop madebata marhite puji-pujian marede mahita siap buku ede nomor 605 ayat 1-2. Saroan Tuhan taro Gumonggom sa sude Ukap roham jakon raja Marende masude Marende masude Marende masude Tano na laut harangani Nang awang-awangi Haumai ng sungai Olopon rajai Olopon rajai Olopon rajai Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga tubuh dihita sada poso-poso dilehot tu hita sada anak papetu abarana do sogot harajaon jala bahenon na guarna si partahi haolongan si ulubalang di debata am saleleng nilelengna raja ni hadameon ede homma ede ni nai baru di Jahoba ede homma Jahoba ale sadok tanoon pajojor hamu ma di tonga-tonga ni akka si pilebegu hamuliaon nai di tonga-tonga ni salu bangso halongangan akan nabinahen nai marsoba mahamutu Jahoba marpabahen na marhadoan akahitirma hamu maredopon ibana ale isini sadok tanoon. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Marani yang mahi. Alea manami na di Banua Gijang. Puji-pujian hasangapo dohot amoleateon. Husobahon ami tuho.
Marningot siliholiahmu nabalgay tuhami jolma, na di pardangolanon, ima anakmu Yesus Kristus, na disurum sian banua gijang alan dihami. Gabi nadangol do ibana, jalan na pogos, pola tubuh ibana, di bara ni pinahan di Bethlehem, asa mamora hami. Say rajai, jala tugu-tugu mahami marhite-hite todim, asa lampuida hami, gudang ni holong ni rohami, na pinapatar ni anakmu. Amen. Hudul mahamu. Marede mahita sebuku ede nomor 46 ayat sada. Nasiang ijang doaro parita na imbarudo huhut na ulis itutu uboan tu sudehamu. Tangiho kamu mapati ni debata, na tersurat di buku Roma bidu 12 ayat sada. Songonom madidok, na huapoi mahamu ali akadungan marhite-hite asini rohani debata. Pasahat hamuma daging muna bahin pilihan na mangulu na badia. Nani halomon ni debata, ima hadawlaton ni namar roha, ima sahakna, atong rak mangidogogo mahita tutuhan debata, laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata, say perguguy. Mangulahon na umbat tupatikmi. Amen. Marede mahita sebuku ede nomor 50 ayat sada 2. Marende mahamu on madodononu holoni rohata do poso on namare akon hita tu atas tanoon tu hakidoho tu hakidoho. Malumunaw diho, O Jesus ng roh, apul marohatu sa lelengaw ni so, asiro ambiyaw, marnidadagoho, tay tiaw tuho, tay tiaw tuho. Di pesta perningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus sadarion, tama sulikit bi marohata, asas orang sipaluai di bagasang ngoluta. Marede mahita senomor 608 ayat 3. Om sopamotoando saut bagai siang
dihamu aka paropuan dok hatane di bado ia aka paropuan diparangeho mahatomanon hapormanon makarikoti ulau di bagas marbasa-basa maruduk niroha maradopon hamuliaon nabi asa unang hona isak hatani debata boha nunga mangolu hodisi dihamu akabawa didok hatani debatado unang mangiburu hodi bawa pangarupa jalaunang payutiu dalana nanggosada ayat ay guna ni pabosihon daging alai tusaluhu nado hasea hadotoni ay hangoluan nuaing naksogot di bagabagahon boha nunga mangolu hodisi Ale Immanuel, sorang maho di ngulu nami, sesa dosa nami, asih marah. ale Tuhan debatan dia jana bonar para si jala partaluk niroha jalana sabar doho sai marpangulahi maroham midahami dibaheni sai sesama dosa nami dang adong nahu pangasaho kami ni asiniro tigoran na pinatupan ni anakmu do nahu pangasaho kami tujolom dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh anak nabani ai, roho Tuhan ibe, bono tinagitoni, parbani ai sude. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Songonodo pakolong ini debata di portibion. Pola do anak nasa sadai di lehon. Asa unang mago ganug na porsea di ibana. Asa hangoluan nasa leleng nileleng na di ibana. Hasangapo ma di debata na di gijang. Amen. Hudul mahamu. Marede mahita sebuku ede nomor 52 ayat sada.
hatani debata turpu ni pesta natalon imana tarsurat di buku panurirang Sakarias bidusia ayat sia doh 10 tajahama marsore-sore. Songonom madidok Mariaria situ maho ale borusion marolo polo maho ale boru Jerusalem idama naro marajam tumopotho patigor ibana jala siparmonang naserep dorohana jala marsihudul di halode doho di anak ni halode ina Jala au maniopon akka huretas sian Efraim, dohot akka hoda sian Jerusalem. Siap dohot sior tu hamusuon, dungi baritahon nama hadameon tu akka bangso parbegu. Jala masuk tu tonggomon mana sian laut tu laut, jala sian batang air Eurat, sahat rodi akka ujung ni tanah on. ima sahatna martua do akan atumangion hatani bata jala na upeosa. Amen. Marede mahita sebuku de nomor 51 ayat 5. Jala jongjong hamu. Tahatidak ko maha porsiaw tahi songon nani hatidak ko ni dongata sa porsiaw di sadok portibion ra mahita madok au porsia to ido ama pargogo na suatu dosan na tu mapalang dotano au porsia di Yesus Kristus di bata Jehovah na sasadai imana tiduwon si Maria nagabe-gabia sa todi porbadia adora sa bubuhan ido tuhata atubaw na bernit di panghuman silatus na matetarpaja libana di hao pinorsilang na tuat tubaw nua toru ni tanah na mulak ngolu di patuluho na itu surgo lahun dosamu di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disimai mana masuk sultano on manguhumi halan amangolu do namate au porsia di todi porbadia jadi ruksada huria nabadia huria to pandaka Kristen akan nabadia do dia sani dosa do dia taina mando mula mangulu sugo daging nang mate do dia nguluan na sora sudah. Amin. Udul mahamu. Tabigi makor sian lansia.
Buah-buah di pesta Natal ta sadarion tanggal 25 Desember tahun 2025 Parjolo pesta Natal dohot marulaun nabadia. Sadarion Kamis tanggal 25 Desember tahun 2025 ima pesta Parjolo parningotan di hatu tubuh ni Tuhatta Yesus jaladuk sidung jamita pasahap peliat tujolo dohita tu kegiatan Natal di Huriatta laos diuduti tu na marulaun nabadia duk sipul marulaun nabadia dipatu pado pasahap pelian na marulaun nabadia paduaho pesta Natal paduaho hari Jumat tanggal 26 Desember tahun 2025 pukul 10 siang ima pesta paduahon parningota di hadu tubuh ni Tuhan Yesus patu paon ni Huriatta do pesta Natal paduahon manang HKBP Kebayoran Baru bermasmur adorang sotapuka ibadah pesta paduahon parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus jumolo dohita marsi panganon ima na pinatupa ni Huriatta pukul 10:30 salinai hujaon jumolo dohita marsi panganon imana pinatupa ni Huriatta pukul 10:30 sonima buah-buah tu hita salutna tabegema korsian seksi perempuan.
Marede mahita sebuku ede nomor 614 ayat sada dohot udukna jala tapasa ma peliata. Roma hotu o Jesus tu haki sian banu agi jantu rohaki Roma hotu o Tuhan si paluai dame binoan mudang natarasami o tu haki Asimaroham di awo tu haki Sai jalo matangi anang endeki Songon si Maria inana martuai Banangau martua ala haroromi O tu haki Endeni suruan pardi surgoi Minegeni parmahan diladangi Nunga tubuh Raja Kristus si paluai Di huta Betlehem peak dibarai O Tuhaki Nampar hapistaran sian purbai manukap domar sombatu Tuhani seredot na anguroni haminjoni dipeleho tuho raja na sorangi o Tuhaki Roma hotu o Jesus Tuhaki sian banu agi jantu rohaki Roma hotu o Tuhan si paluai dame binoan mudang natarasami o Tuhaki Asimaroham di awo Tuhaki Sai jalo matangi anang endeki Songon si Maria inana martuai Banangau martua ala haroromi O Tuhaki Endeni suruan pardi surgoi binegeni parmahan diladangi Nunga tubuh Raja Kristus si paluai Di huta Betlehem peak dibarai O Tuhaki Nang parhapistaran sian purbai manukap domar sombatu Tuhani seredot na angurodi
Sioni, dipelehon Tuho Raja Nasorangi, o Tuhaki. Roma hotu au o Jesus Tuhaki, siang banuagi jantu rohaki. Roma hotu au o Tuhan si paluai, dame binoan mudang natarasami, o Tuhaki. Dame ni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate roha doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat hari Natal madihita. Barita nauli siakatan itu hatta di pesta bolon, pesta niakana porsea, di pesta sadarion, ima sian evangelium ni si Lukas di biduna paduahon mamuka sian ayat sadasah rodi ayat pitu songonom madidok. Tubuh Tuhan Yesus jala tarasunat. Dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus, ikos suratan nasa jolma di gom-gomanna, pamilangan para julu mai wujudi gom-gomi si Kirenius tano Syria, jadi borhak masa sudi asa disurati ganup tubonani pinasana. Borhak manang si Joseph, nasian Galilea sian nacare nako tuluat Judea, tuhutani sidau namargoar Bethlehem, ala siapo paran jala margani sidau ibana. Pasurato diri narap doho si Maria orwanai naung gabe-gabean. Jadi di sini nasida gukma ari ni hangoluanna. Di tubuhom ma anak buha bajuna. Di borhos ma. Di peakom ma tu bagasa panggagatan. Ala swadong inganan na asing di parmianan nasidai. Ido sahakna. Hamunak kadongan saha porseaon di bagasa guarni tu hatta Yesus. Omma pesta bulun, pesta naubalga di sadok portibion, pesta yang berkelas tanpa membedakan pembagian kelas. Molo pesta nihita jolma, Sainal naldo tarida kelasna. Molo marpesta halak batak. Itor macai gugudo di jauhon protokol. Jong-jong mahita manomu-nomu raja ni hula-hulai. Di joma mulai hula-hula siag gijang. Bona niari, bona tulang, tulang rorobot, hula-hula na poso, hula-hula na marhaha maranggi, olo do si pata do hula-hula ni tetangga, olo burju tetangga nai. Ima pesta ni halak kita, kudulan na pe pasti do marasingi, atur do di baik kudulan ni akka hula-hula. Di pesta ni akka namora, lam nal-nal kelasna. Itoradong doi akka namar meja kudulan yakka mata natol-tol jasna manang safarina manang akka parbatik na arga isi mahudulan ni molohira sopola berkelas adong maholad di hudulan karosi si panganon na pe pasti do berbeda adong do na prasmanan alailaw sa dong muse
Bahan haduk doang medok, adong nasi kotak. Marsugut adia ketua panitia, nasi kotak do tahe. Tabereng mak. Molo tadok oddo pesta na belga na humibat di sadok Portibion ala sudi jol mama mestahon. Nairipu hamudo holak kalak Kristen mamestahonon. Unggurang donuai kalak marpoto selfie di molan nama makke ima doho sian nama makke selip di rukung nai urepok na sida alani hibuhna alain nanang takas juatu satta bohado hita tutu mangatusi natalon pesta nise doon pesta ahadon pesta hura-hura don. Pesta yang mau hanya menunjukkan pesta yang akan menampakkan lakon-lakon manang aka penampilan-penampilan yang heboh. Aita bereng olor sipata merlubah heboh jol maun di pesta Natalon. Dekorasi nape merlubah heboh. Doh penampilan nape doh laddo biak kanasi. Holani mau lihat ma ala di pesta Natal sederion hiraat tersudedo halak sadar diri. Sudedo halak karua manada takas ia nani pesta honai di haporseai di tada pabua adong dampak na di bagasang uluna ubai pola olo ibana mulop siat tobak. Gabe muncul ma ibana di tanggal 25 Desemberon. Molo di hamiano mana di naka Kristen kapal selam. Satoki mulop dungi leleng dang mulop. Uleleng do ibana dang mulop satoki mulop. Alai ipe sudah kita banggakan kenapa dia datang. Buasa songoni hebo nanuai ngubai pora sudi gereja mamak ketaratak. Gereja tau ngamar taratak. Lau hamu tu pangalima polem. Lau hamu doho tu sudi gereja-gereja ngadoho delet di tarataki. Buasa pola mar taratak. Oh, ngamar roas sudi jolma. Doho marlas ni roha. Tentu yang mau kita katakan masih ada pengenalan diri bahwa dia tusi Natalon ima pesta keselamatan. Pesta ketika Allah mau datang ke dunia ini untuk menyelamatkan orang yang mau bertobat dan orang yang mau meninggalkan dosa. Alani unang pola me rohatta molotadok pesta sadarion pesta pertobatan. Karena kita merasa orang berdosa. Terhuduk kita te. Nasupar dosa dohamu. Merdosa dohamu tahe. Gugu jodok kamu. Dakpar dulu sanggul maksudna. Kalau kita sadar memang bahwa kita ini pendosa. Bahwa nago do pangalau siota. Dia do pandi debata. Dan kita percaya bahwa Allah sudah mau datang. Hadir di tengah-tengah kita. Songon nani do ni tema ni Natal tanda budari Immanuel. Roh ibana di tonga-tongata, gabi rap ibana dohotita, asa unang sia-sia kehidupata. Unang bolong buti. Alangkah mubajirnya Allah menjadikan kita, kalau akhir kehidupan kita sia-sia tanpa berguna, bahkan berakhir pada binasa. Padahal direncana hode bata, selain hidup di dunia ini, Tuhan telah menyediakan hidup yang baka. Asatu siman yang muse uduk ni perdalanan ni nguluta. Ido bain naro ibana. Alan ido bana didok pestata sadarios songon ni topi ni pesta tahun didok hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Kelahiran Yesus. Siapa Yesus? Nabodari takasdo didok sur-surani. Yesus ma bahenomu guarna. Sebenarnya kata Yesuson molo di Bibel tai hata nasomal don. Molo di padan narubi di hata
Ibranina di hata Heberna sian hata Joshua don. Ido banna sopola alang rohani jolma molo di Filipina, di Amerika Latin, mabaik guarni akka jolma si Yesus. Alaya dong do mabaik si Kristus? Tidak ada. Ala guarna somal don, ala tokoh Alkitab pe dong do namar guar si Joshua. Joshua ini sebenarnya di dalam perjanjian baru artinya Yesus namar lapatan Tuhan menyelamatkan. Di bata peduahon. Ido si tuhuni pestata sadarion. Moloro hita mar pesta sadarion. Nang peso mar baju nai baru hita. Alai nata pestahon. Naung tubuh Yesus. Si padua hajol mauni. Hamunak kadongan. Dang apalah heboh. Pertubuh ni Yesusi. Nangpe itu adalah rancangan rencana Tuhan yang sebenarnya Tuhan bisa melakukan yang luar biasa. Menghadirkan dirinya di tengah-tengah dunia ini. Ahana sotar baik debata. Dak songok kehadiran niaka tokoh-tokoh nah hebat di Portibion. Harus ada sebuah fenomena yang gegap gempita. Manang menyambut halak akan api jabat. Ay monula jolo marsikola iba diumupon bahwa ro nama gubernur di tanggal 12 Januari nina mulai tanggal 1 Desember ngemulai gotong royong. Dungi di pabayam maharbangan, di pabayam gaba-gaba menyambuti. Apakah seperti itu kedatangan Tuhan ke dunia ini? Alani dorasi patau ba menek rohani zolma kok kecil amat kedatangan Tuhan ini. Jala itu napi nato orang di Lukas. Alaina perlu botota ima ada fakta sejarah yang mencatat yang benar-benar kehadiran seorang tokoh besar tercatat. Dan mitos, dan dongeng, dan na di karak-karang kasisiatay na di buku Injilon, songon narasi-narasi liar gudang akajolma, manang adong akka konspirasi akka nasudingkan, napi dituduhkan yang menyangkal akan kedatangan Tuhan. Alai adong do catatan-catatan fakta yang mengatakan si tongdo Jesusi. Hidupan na di patorang si Lukas nakkening adong peristiwa sejarah. Pareta sian Kaisar Agustus. Taboto do dalam sejarah kekaisaran Romawi, kekaisaran yang terbesar yang pernah ada di dunia ini yang terlama. Jala di bawah kekuasaan ni kekaisaran Romawi donang Palestina termasuk mahala Israel ujui. Ido didiok catatan naon. Adong catatan ada perintah Kaisar Agustus dalam rangka sensus. Pencatatan penduduk. Dak songon na dihitaon. Ngaboy dengan digital. Ngaboy dengan teknologi modern. Ala yang guna jului pencatatan untuk menghitung penduduk harus kembali ke tanah leluhur. Iko mulak tu tano hatubuana tano niopuna asatong dicatat maropopu. Sedia gorang mapaparan ni punguan ni Sibolon nina acugari di Indonesia di sidang arok Sibolon. Sedia gorang mapaparan ni Margaon, paparan ni si Daud. Dan itu yang mengharuskan Yusuf dan Maria yang sudah mengandung harus berangkat sian Nazaret, nako tulua Judea, tuhutan si Daud, namar goar, dang siag garejau tu hidup baru tolu dauni. Anggo siag garejau tu hidup baru tolu tu jabu ni pandita si bolo bolo pemardalapat. Dak pola hosa-hosa. Tetapi membayangkan perjalanan yang ratusan kilometer dengan seorang perempuan yang sedang mengandung tanpa ada MRT. Dah ngadong do pedisi kereta, dah ngadong pesawat,
dangadong Transjakarta, dangadong dope Grab. At juga dia, pula niya di si Jose, kan? Memesan Grab, tolong. Mau ke Bethlehem. 450.000 dibayar oleh pendeta yang ditujuin nak. Ini juga adalah mengisahkan sebuah perjuangan yang tangguh, perjuangan yang hebat orang-orang yang dipakai oleh Tuhan dengan ketabahan, dengan keikhlasan, dengan ketulusan pasangan Yusuf dan Maria. Wasa boy songoni alau nggak hadir debata di bagasan nasida hidup bana di topi nasional ta Allah hadir di tengah-tengah keluarga. Kehadiran Allah di tengah-tengah Yusuf dan Maria membuat mereka menjadi sebuah ikatan keluarga yang tangguh, yang sabar, yang tabah. Dakola di perjalanan. Alai tabereng mau semakin menyedihkan. Itulah rancangan-rancangan Tuhan songon nataro nakening. Saha di Bethlehem itu tu jabuni naboru ngarowe hamina. Buhabai non amang daksia be. Ayat juga rijol mana boru naung ngadi bereng di si inang naposonai si Maria ngamengandung. Ikut dohonon namanya kan. Tema tu jabu mah inang. Ayo ke rumah aja, nanti ini aja kita suruh ke belakang sana. Adong manyar rasa kemanusiaan nak. Hamunak kadongan ternyata tidak ada empati. Dan adong pola solidaritas terjadi si menyakitkan. Lungudo. Tapi seperti itulah digambarkan oleh Tuhan. Bagaimana orang-orang percaya harus mampu menjalani jalan-jalan yang sulit. Karena bukan di situ akhir daripada perjalanannya. Alanido dan di istana, dan di rumah mewah. Itu banda taruh naking ayahnya maulah dibata di istana seorang Yesusi. Alai tak kasdo di pato orang di turpu tahun. Tak ada yang menampung. Mereka harus mencari tempat yang kumuh. Tempat yang tidak dipakai orang. Bahkan tempat bekas-bekas kandang-kandang yang tidak dipakai lagi untuk tempat domba. Hamuna kadongan menurut pikirata itu adalah hal yang menyedihkan. Tetapi kenyamanan tidak ditentukan oleh mewahnya hunian, melainkan oleh kesabaran menghadapi kehidupan. Ngasonak kamu na ijabu mewahi? Belum tentu. Nggak bahagia kamu di sini? Nggak rukun? Nggak harmonis? Ido bain na mengapiat do heapar gedung mewah manatap-natap tujuh rumah kumuh ala di si ikon ibu halak pembantu dohok suamina boy sambil cubit-cubitan sambil tertawa cekikikan gak bisa kesana mengapian di mana tapi au dohok inataku pada udah disadi mana mar wea inna dak ya behami songonon marsigotilan inna. Saudara-saudara hamunak kadongan omana pinatorang di turuputa Yesus seorang tu portibion hatu tubunai penggambaran kehidupan yang tidak mencerminkan melakukan sebuah kegemilangan, kehebohan, kemewahan. Alai digobar hodo disi kesederhanaan. Digobar hodo disi keadaan hidup. Nasopola untuk mempertontonkan sebuah kelebihan dan keunggulan. Alai dibatarida hodo disi bagaimana seharusnya cara Allah itu untuk menggiring manogiho kita di pesta tahun songon kehadiran di debata di Portibion yang begitu sederhana. Nah songoni met idaun alai justru itulah yang harus menjadi cerminan kehidupan ni halak na porsea
Ido na naeng si buat tadi pemaknaan peristiwa di hati tubuh ni Tuhan Yesus. Bahwa kita punya juru selamat yang pernah lahir di dunia. Adong do HP si padua hita na sorang tu portibion jala nata pestaho di bagasa sadarion manogihok kita memahami cinta kasih Allah. Molo tahatai pesta sadarion, ini pesta cinta, pesta kasih. Ketika Allah mau datang dengan cinta kasihnya, maka barang siapa yang turut ambil bagian dalam perayaan Natal ini harus mau turut menjadi orang-orang yang memiliki cinta, yang memiliki kasih, bahkan yang hidupnya harus hidup di dalam Yesus. Karena orang yang sudah hidup naung mangolu di bagasa Yesus naung sorangi, ido halak na memiliki kasih. Odo naikon hadir di tonga-tonga ni keluarga, asa dirajut muse, asa dijalin muse, asa diikat muse, hubungan-hubungan kehidupan dengan hubungan kehidupan yang mesra, kehidupan yang harmonis, kehidupan yang bahagia, anggoi dari dama kehidupan ini dinikmati dengan nyaman dan elok dipertontonkan. Dan bukan mempertontonkan kehebohan, tetapi mempertontonkan hidup dengan cinta kasih. Itu na paling dikagumi. Aru na paling dikagumi hamu bolma mereka adalah ketika melihat orang benar-benar hidup di dalam kebersamaan, kerukunan, keakraban. So kita doma mereka anak kota, mulubui halaki rak mar meam-meam, mulubui halaki rak mar sihaolan, mulubui halaki rak mar diskusi. Akan kita elus dada kita. Dan itu semua adalah saat menerima Yesus yang lahir di dalam hidupnya, yang jelas menghadirkan cinta. Alani manahamulak kadongan, marhite pestata sadarion, majakos saduhuk nai, iluban natapatupa ulaun nabadia, asalaos ipagomoson, holong ni debata, Yesus nasorangi, naung takas tajakon, hujakon maho Tuhan. Lahirlah di dalam hidupku, lahirlah di dalam keluargaku, lahirlah di dalam segala aktivitasku. Asa hunikmati, asa huhilalahon, dinggab basa, asini roha, karunia, doho si lehon-lehon ni jebata, nanaing pasahaton nado betu hita. Selamat hari Natal marhita. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan nami, mau lihat tema nungatari parhatam. Di tonga-tonga ni pesta bulon, pesta las ni roha, pesta ni aka namak kaporseai, pabuan naung roho di bagasa Jesus naung tuwi, si palua hami jolma. Tuhan huboto hami, jolma pardusa do hami. Alanido ubay rohami, madapot toko di pesta las ni rohaon, majakon Jesus na tubui, asa tubuh di bagasa roha nami, tubuh di bagasa keluarga nami, tubuh di bagasa kuriamon, asa gabe mardame sonak kami, bahagia hami, jalaboy hami totong Tuhan, masih paululuan, mangulu di bagasa kolong na masih haholongan. Atong Tuhan nami mau lihat ema, molo marpesta hami sedarion, tadani panadayon nami dui, na adoko Tuhan si palua di hami, Tuhan na tutu, na sitong, naung olo gabe jolma di bagasan Kristus Yesus. Tuhan nami gohi malas ni roha nami, asa marhite nahu pahami hami, nahu maknai hami, pesta Natalon asai napaborhatong ngulu nami, tuaka ari nanaing ro, mangolu di bagasan panguloyon, mangolu di bagasan ketaatan doho hapor siaon,
Ido Tuhan dihalungut roham. Tuhan nami mau lihat mak. Dilas ni rohanami sedarion. Marningo dohami adong nang ruas ni huriam. Natongod di bagasak kabu ni roha. Ala marujung ngolu sada ina siat tonga-tonga nasida nang siat tonga-tonga nami di huriamon. Inang nyonya purba boru parapat. Nadi semayamkan waing di rumah duka RSPAD. Ali itu hakona mangapuli sude keluarga. Utang yakko kami akkadongan nami namar sahid. Molo subui penasi darap dohot tami. Alai porsea dohami bui hami Tuhan. Rap beribadah di pesta Natalon. Gohinang las ni rohana sida. Mauliate Tuhan nami. Las rohanami sadarion. Boi rap doho amanami amang rus di tabunan. Nungalubi hurang opak bulan. Marsiranggu di bagasa para sahitona. Alani lampasiko may Tuhan. Jala lampar gugoy may bana. Nang sudi keluarga na pature-ture hosa. Tuhan nami di bata nami. Di bagasa sadarion. Di pesta bulonon. Jaloon nami madinggan di basami. Di hati tubuh ni anakmu Yesus Kristus. Tada na hujakok kami ibana si paluahami. Laos sujalo hami dopak kokok nai. Dinani usehonna mudarna. Jalanani seahonna dagingna. Ima marhite ulaun nabadia sadarion. Tada ni hapor seon nami mai. Pabua hodo Tuhan nami si paluahami. Hodo Tuhan nami raja nami. Hodo Tuhan nami si hapor seon nami. Mauliate ma di bagasa Yesus martangia kami. Amin. Marede hita sia bukuede nomor 602 mamukaya seda laus tapasaha ma piliata tu kegiatan Natal. Di Natal na parjoloi parmahan marborngin diladangi tusidoro suruani
Parohasian purbai, labor manjalahi rajai, paihut-ihut bitangi, tuhutani raja nasorangi. Noel, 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 tubuh rajani Israel. Bitangi natiuri mardalando tu mananiai di Bethlehem masoti di atas inganan ni Yesus. Noel, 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 tubuh rajani Israel. Parohasian purbai, labongo tu bagas ni Yesus, disombaho tu Yesus. Amin John Masmir Rino Anai. Noel, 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 tubuh rajani Israel. Tapa sahak mapilian na tapa pungot tuadupan ni debata maratang yang mahita. Ali debata manami na diban wagijang hodo haroroan ni saluhu silehon lehon na dinggad doho na sauli basa na mauliutus.
Upasahat tami masian nanilehom itu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasayak kami pilihan opati bulhok karajaom mu di tonga tonga di huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalap pitadahami gudang ni si lehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Borhak mahamutu ngolu siapari, gok dame maroham, jalabuan ma dame tu keluarga munabi, nang tu salhu jolma di humaliang muna. Saya dipergugoi debata maau patu pahoni. Barita hom madame tu salhu natinopani debata. Saya dipergugoi debata maau patu pahoni. Ali Tuhan saya parugugui mahami, asa unang mabiar lau mabuat dame tu saluhu natinopam martangi yang mahita. Ali Tuhan debata na totong na somarmula na somarpas sohotan. Hupuji hami maho ala saut sudetahim naung sinakakmu adorang somarojahad dope hasianganon. Dang taraba sibolis sakakmu. Dang sudah tahim nabadiyay di bayad dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga naso haduduani. Di bayad ni mauliate marohan nami tuho. Ala naung sakakmu ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangolu di hami. Asa malua hami siya dosa. Hamatea doho siyan uhum. Jala masohot tami mangulahod dosa. Ope saya si maroham di hami. Togi hom mahami tu anakmu, say bayi mahami gabi siluam tu ibana, asa upani halu jaun nahami, ala nati naon na naberniti doho hangalutok kumokopami, asa ibana napunahami, jalahami napuna ibana, say sungguli mahuriam sadarion, asa diingot habal gaommu, doho haroro ni anakmu gabi jolma, lau panguluhok kami pardosa. Saya sungguli makka parhalado di huriam, mamaritaho barita naulitu saluhu halak, naung patar hasangopomu, jala naung jupang dame doho hasonangan, say lehom mapitu naukap tu halak nasotu madaho, doho tu parugamu na asing, asaro na sida manguloi Tuhan nami Yesus Kristus. Say rajai masaluhu panggomgomi doho akasuruana, asa diboto na sida naung dilehokko raja, jala Tuhan na sumurungi rodi saliling nililing na. Sa lehok gugo tuakka na dibaga sa pangujunan, apuli akka na marsak, jala palua akka na targugot, sa itatap jala oding akka na pinaburu-buru ni hala-ala ni guarmu, sa idongani jala pasu-pasu hami sudi, akka na magudang rodi danak, dibaga sa Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaomu, say sau malomo ni roham di banua tongaosongon na di banua gijang. Leho matuhami sa dariok kang luas siapari. Sesa madosa nami songopanesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaur homa damena tutodim. Selamat Natal mari kita. Istirahat kita 5 menit. Asadok kesempatan di parhalado mempersiapkan perjamuan kudus ta. Unang pola morot kita sianingan at tabi. Langsung nama kita. Holan na mangaradi persiapan dosa toki parhalado ta. Duk kamu. Amang. Anon lo maperjulo halakan amang deh. Lo maperjulo. Iya. Tes. Jadi di hamuna manami inanami songoni nangaka naposo bulung narapitan waing di pesta Natalon ala pukotama ulaon nabadia tabuak bima inganata tapahudul ma. Tapasonang marohata
Masuk mahita maret de mahita siap bukwede nomor 152 ayat 1. Yesus nama morsa, dosani portibio, pangolu kami. Yesus nama morsa, dosani portibio, pangolu kami. Yesus nama morsa, dosani portibio, sai pasolan kami. Amen, amen, amen. Dameni di batana sumurung sia saluh roha, ima mangaramo tiate atemuna doho rohamuna marhite hite Kristus Yesus. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata para siroha nasumurung amanami na di banwa gijang. Asiroham topo mahami na pungu dison. Adoraku pangakamian non parpadanan nabadiyay. Leho matodi parbadia tuganupami. Asa ditubuh hokka porsiaon na mangulu dihami. Asa posituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokopami. Pargugoy mahami maswadaho diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhok ka porsiaon na mangului. Saitaiti rohanami asalam madunguk kami tuban wagijang. Asa say masihol hami pay mahok karoro ni Tuhan Yesus. Amen. Hamuak ka na pinarhamaul di debata itasakap nuaing mga to parpadanan na badiyay. Di baheni tatibang majumolo manang natao hita marulaon na badia. Asa unak konauhum manangise siyak kitaon. Ay holan nauduk roha jalana manol soli rohana alani pabahenan na nasoture. Jalana manopoti dosana jalana porsea dihasesan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangatto parpadanan na badiyay. Alayak ka na dohok marulaon na badiya unang bedioloy sibolis. Unang bedidak dati mardosa. Tung padaw hamu marohamu na siyani. Tung kotapok kamu mahosom dohok late ni roha. Alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mate jalanong mula mangulu humokop pamu. Asa tau hamu mangato parpadanan na badiyay. Di baheni tatakasi majulorohat tabi jala alusi hamu masukus-sukunon. Jongjong mahamu saluhna. Di parhatu turoham doho lak pardosa ho siak katutubum doho ala ni pangalausim dipati ni debata. Molo di parhatu turoham dogma olo. Namarsak doroham ala ni dosami jala dipangi doroham naing malua ho naing siad dosam. Molo songoni roham dogma olo. Di parhatu turoham do naong ro Tuhan Yesus Kristus tutano o pangoluho pardosa. Ibana naung mate doho mulak manguluhu mokopo mamorsan jalamane sadosam. Molo songoni di parhatu turoham dogma olo. Olo doho manggo tapos ya roham late ni roha doho hosom ni roha. Aku ni olo doho mardenggad doho talak na mangarsahiho. Jalana olo doho manesa dosa ni dongamu. Songon napi nangido ni roham sesaon ni debatasu di dosam. Molo songoni roham dogma olo. Atong tapauduk be marohata jalata topoti masudi dosata. Ihutok kamu matang yang odi bagasar rohamu nabi.
Ale Tuhan debatama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami. Ay jut tulaw si hami patimu. Tamadoho nauhum muhamin waing doho sugut. Molo balos sonomu tuhami hobartu pabahenan nami. Alayala ni gudang niasi ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehomu humokop pami. Alani ubay na hupami mangido tuho, asima roham dihami, say jalo mahami, say sesa masudedo sa nami, jalaleho to di parbadia tuhami, asa margogo hami mangalo na sa dosa doho mangulahon na ho bartulomo ni roham, sa liling di tano odo pehami. Amen. Atok kamu na manopoti dosa muna, jala mauas diasin irohani debata, say saha matuhamuna hinapor siam muna. Mga sahok kata ni Tuhan Yesus do hurok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa dosa muna. Mar hite-hite goar ni debata ama anak doho todi parbadia. Amen alia manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaommu. Say sauk malomo ni roham di banua tongosongon na di banua gijang. Leho matuhami sadari oka ngoluas siabari. Sesa madosa nami songopan esa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Ay horona puna harajaon. Dohot tagugon. Rodi hasangapos saliling nililing na. Amen. Hudul mahamu mared de mahita. Jesus nang sinea di harapi narsila roham totong daula nang ujuho tarhina marutang hosami Atong tangihok kamu matonan ni Tuhan Yesus lau padirihon parpadanan nabadiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngen na uju tarjehe bana di dokma mauliate. Dungi di ponggoli may di parleho matuak kasisian na huhu madidok. Jalo hamuma, jala pangamma, dagi kudoi na nileho tuhamati aku mokopamu. Baik kamu masongoni baik parningotam muna diau. Jala dungsun na sida mga dibuat mapangunumani di dokma mauliate dungi di dokma tu nasida. Jalo hamuma, sude hamu manginum siani. Ia panginuman opadan na baru mau marhite-hite mudarhu. Nani usehok kumokopamu baik kasesani dosa. Sai baik kamu masongoni baik parningotam muna diau. Atong romahamu. Nungaradi sasudi ida jaladai hamuma dengan basani jahuba sambil marede mahita. Son maho aleton diku Di dokto hatta Yesus Kristus jaloma jalapangamma dagi kudon nani leho tuhamatean humokopamu ima mangaramoti dohot margugoy hokamu marhapor seau di ibana asa dihamu hangoluan nasora sudah. Amin.
Di doktu hata Yesus Kristus jalo hamuma jala ino pamuma siani mudar hudei nani useho kumoko pamu baik kasesa ni dosamu ima mangaramoti dohot pahotor rohamuna marhapor siau di bana asa dihamu hangoluan nasora sudah amin mulak mahamu di bagasad dame langsung Kalau yang sakit apa? Kalau yang sakit. Didok tuata Yesus jalohamu maon jalapangan ma dagik kudon nanileo to amatean mongko pampa di mamang ngaramoti jalapahoton aporsian muna tu ibana asa dihamu hanguluan nasora suda amin. di doktu hata Yesus Kristus jaloma jalaino pamu masiani Didok tuata Yesus Kristus Mudar jalohamu kudei. maon jalapangan ma nani useho dagik kumoko kudoi pamu nani leon to baik amatean kasesan ni mongko pampa. dosamu Ima mangaramoti ima mangalamoti jalapahoton dohot pahotor Haporsean muna rohamuna tu ibana. marhapor siau di bana asa dihamu asa hanguluan dihamu hangoduan nasora sudah nasora suda amin mula mahamu di bagasad dame amin. di doktu hata Yesus Kristus jaloma jalaino pamu masiani mudar hudei nani Didok useho tuata kumoko Yesus pamu Kristus jalohamu maon baik kasesaan di Jalapangan. dosamu dagi ima kudon mangaramoti ani leon to amatean dohot pahotor rohamuna marhapor Ima siau mangaramoti. di bana jalapahoton haporsean muna asa tu ibana. dihamu asa dihamu hanguluan hanguluan nasora Nasora sudah amin. amin mulak mahamu di bagasad dame Naik lagi, kita naik lagi. di doktu hata Yesus Kristus jaloma Didok tuata Yesus Kristus Jalaino jalohamu maon pamu jalapangan masiani. ma dagi kudoon nani leon to amatean mudar hudei moko pamu nani Ima useho mangaramoti kumoko pamu jalapahoton haporsean baik muna tu ibana. kasesaan di asa dosamu dihamu ima hanguluan mangaramoti naso dohot pahotor rasuda. rohamuna marhapor Amin. siau di bana Amin. asa dihamu hanguluan nasora sudah amin mulak mahamu di bagasad dame Bisa pun. di doktu hata Yesus Kristus jaloma jalaino pamu masiani mudar hudei Tuata Yesus Kristus nani useho jalohamu maon kumoko pamu jalapangan baik kasesaan di kudoon dosamu na yuleon to amatean ima mangaramoti Ima dohot mangaramoti pahotor rohamuna marhapor siau jalapahoton di hapor bana seumuna tu ibana asa dihamu asa dihamu hanguluan hangoluan Naso nasora rasuda. sudah amin. amin mulak mahamu di bagasad dame di
Dok Tuhata Yesus Kristus jaloma jalai no pamu Di dok tuata Yesus Kristus jalo hamu mudar maon kudui jala pangan nani seho kumoko pamu dagi kudon baik nani kasusahan leon di tua matean dosamu humokop hamu ima mangaramoti ima mangaramoti dohot Jala pahot pahoton rohamuna hapor marhapor seamuna siau tu ibana. dibana asa dihamu hangoluan asa dihamu naso rasuda amin hangoluan naso rasuda amin mulak mahamu di bagasad dami Dok Tuhata Yesus Kristus jaloma jalai no pamu masiani mudar kudui nani useho kumoko pamu baik kasesaan di dosamu ima mangaramoti dohot di dok dohot tuata Yesus terhamuna Kristus marhapor siau jalo hamu dibana maon jala pangan ma asa dagi dihamu kudoi nani leon tua hanguluan matean nasora humokop suda hamu ima mangaramoti amin jala pahoton haporsean muna tu iba mulak mahamu di bagasad dami hanguluan naso rasuda amin di dok Tuhata Yesus Kristus jaloma jalainu pamu masiani di dok Mudar tuata Yesus kudei, Kristus jalo hamu maon nani useho jala pangan kumoko ma. pamu dagi kudoi baik nani leon kasesaan tua di matean dosamu humokop hamu ima mangaramoti jala pahoton haporsean dohot muna pahotor rohamuna marhapor asa siau dihamu dibana hanguluan asa naso dihamu rasuda amin hanguluan nasora suda amin mulak mahamu di bagasad dami satu di lagi, dok Om. Tuhata Satu Yesus lagi, Om. Kristus Satu lagi naik satu lagi Om. jalo hamuma jalainu pamu masiani Di dok tuata Yesus Kristus jalo hamu Mudar maon hudei. jala pangan ma dagi kudoi nani nani useho leon kumoko tua matean pamu humokop hamu ima baik mangaramoti kasesaan di jala dosamu pahoton haporseon muna tu ibana asa Ima dihamu mangaramoti. hanguluan naso rasuda dohot pahotor Amin. rohamuna marhapor siau dibana asa dihamu hanguluan nasora suda amin mulak mahamu di bagasad dami di dok Tuhata Yesus Kristus jaloma di dok tuata Yesus Kristus Jalai jalo no hamu pamu ma masiani. jala pangan ma dagi kudoi mudar hudei nani leon tua matean nani useho Kumoko kumoko pamu ima mangaramoti baik jala pahoton kasesaan di haporseon dosamu muna tu ibana asa dihamu ima mangaramoti hanguluan dohot Naso pahotor rasuda. rohamuna marhapor siau Amin. dibana asa dihamu hanguluan naso rasuda amin mulak mahamu di bagasad dami di dok Tuhata Yesus Kristus jaloma
jalainu pamumasiani mudar hudai nani Di usehon doktu ata Yesus kumoko Kristus, pamu jalohamu maon, baik jalapangan ma, kasesaan ni dosamu dagi kudoi, ima nani leonto mangaramoti amatean, dohot kumoko pahotor pamu, rohamuna marha porsiau di bana asa ima Asa mangaramoti dihamu. jala pahoton haporsian muna tu hanguluan ibana, na sora asa suda dihamu hanguluan naso rasuda. Amen. Amen. bulak mahamu di bagasan dame Di doktu ata Yesus Kristus, jalohamu maon, jalapangan ma, jalainu pamu dagi kudoi, masih nani leonto amatean, mudar hudai kumokop hamu, nani useho ima mangaramoti, pamu jala pahoton baik haporsian muna kasesaan di dosamu tu ibana, ima asa dihamu. mangaramoti hanguluan, dohot pahotor naso rohamuna rasuda. marha porsiau di Amen. bana asa dihamu hanguluan nasora suda amin bulak mahamu di bagasan dame Didok Tuhatta Yesus Kristus jaloma Di doktu ata Yesus Kristus, jala jalohamu pamu maon, masiani jalapangan ma, mudar dagi hudai kudon, nani nani leonto useho amatean, pamu kumokop hamu, baik ima kasesaan mangaramoti, di dosamu jala pahoton haporsian muna tu ima ibana, mangaramoti asa dihamu. dohot Hanguluan, pahotor rohamuna marha naso porsiau rasuda. di bana Amin. asa dihamu hanguluan nasora suda amin bulak mahamu di bagasan dame Sini Opung. Di situ Opung. Di doktu ata Yesus Kristus, jalohamu maon, jalapangan ma, jalainu pamu masih dagi kudon, nani leonto mudar amatean, hudai kumokop nani hamu, useho kumoko ima pamu mangaramoti, jala baik kasesaan pahoton di haporsian dosamu muna tu ibana, ima asa dihamu. mangaramoti hanguluan, dohot naso pahotor rasuda. rohamuna marha Amen. porsiau di bana asa dihamu hanguluan nasora suda amin mulak mahamu di bagasan dame di doktu Iya, hatta Om. Yesus Kristus jaloma jala Di inu doktu ata pamu Yesus masiani Kristus, jalohamu maon, mudar hudai jalapangan ma, dagi nani kudon, useho kumoko nani pamu leonto amatean, baik kumoko kasesaan ni dosamu ima mangaramoti, jala Ima pahoton mangaramoti, haporsian muna tu ibana, asa dohot dihamu. pahotor rohamuna marha hanguluan, porsiau di bana naso rasuda. asa dihamu hanguluan nasora suda amin mulak mahamu di bagasan dame di doktu hatta Yesus Kristus Di doktu ata Jaloma. Yesus Kristus, jalohamu jalainu maon, pamu masiani jalapangan ma, dagi mudar kudon, hudai nani leonto amatean, nani useho kumokop kumoko hamu, pamu asa dihamu. baik Ima pa ima kasesaan di dosamu paramoti, jala proton aporseo, ima mangaramoti ibana asa diamu, dohot hanguluan, pahotor naso rohamuna rasuda. marha porsiau di Amin. bana
asa dihamu hangoduan na sora suda. Amin. Mulak mahamu di bagasad dame. Didok Tuhatta Yesus Kristus jaloma jalino pamu masiani Didok Tuhatta Yesus Kristus Mudar jalo hamu hudei. maon jala pangan ma nani useho Dagi kumoko kudui. pamu nani leon tu amatea baik kasesaan Umoko ni pamu. dosamu ima mangaramoti Ima jala pahot ton mangaramoti. haporseon muna tu ibana dohot Asa dihamu, pahotor rohamuna anguluan, marhapor seau di nasora bana suda asa Amen. dihamu hangoluan nasora suda. Amin. Mulak mahamu di bagasad dame. Didok Tuhatta Yesus Kristus jaloma Didok Tuhatta Jala Yesus inu Kristus pamu jalo masian. hamu maon jala pangan ma mudar hudei dagi kudon nani leon tu amatea kumoko pamu umokop hamu baik Ima mangaramoti. kasesaan di dosamu. jala pahot ton haporseon muna tu Ima ibana mangaramoti asa dihamu dohot anguluan pahotor rohamuna nasora marhapor suda seau di bana Amen. asa dihamu hanguluan nasora suda. Amin. Mulak mahamu di bagasan dame. Didok Tuhatta Yesus Kristus jaloma Didok Tuhatta Yesus Kristus Jala inu pamu jalo masian. hamu maon jala mudar pangan hudei dagi kudon nani useho nani leon tu kumoko pamu. amatea kumokop baik kasesaan ima di dosamu. mangaramoti jala pahot Ima ton haporseon mangaramoti. muna tu ibana dohot Asa pahotor dihamu, rohamuna marhapor anguluan, seau di bana nasora suda asa dihamu Amen. hangoluan nasora suda. Amin. Mulak mahamu di bagasad dame. Oh. Didok Tuhatta Didok Tuhatta Yesus Kristus jalo hamu Jala maon inu pamu jala masian. pangan ma dagi kudon Mudar nani hudei. lehon tu hamu Nani seho kumoko ima pamu. mangaramoti Baik jala pahot ton kasesaan di haporseon dosamu. muna tu ibana Ima asa dihamu mangaramoti anguluan nasora pahotor suda rohamuna Amen. marhapor seau di bana asa dihamu hanguluan nasora suda. Amin. Mulak mahamu di bagasad dame. Didok Tuhatta Yesus Kristus jaloma Didok Tuhatta Jala Yesus inu pamu Kristus masiani. jalo hamu mau jala mudar pangan hudei dagi kudon nani leon tu amatea kumokop hamu baik kasesaan di ima dosamu. mangaramoti jala pahot ton Ima haporseon muna mangaramoti tu dohot ibana pahotor rohamuna Asa marhapor dihamu. seau di bana hanguluan asa nasora dihamu suda hanguluan Amen. nasora suda. Amin. Mulak mahamu di bagasad dame. Didok Tuhatta Yesus Kristus jaloma Didok Tuhatta Jala inu Yesus pamu Kristus masiani. jalo hamu maon jala pangan ma mudar hudei dagi kudon nani leon tu amatea kumokop hamu baik Ima kasesaan di mangaramoti. dosamu. jala pahot ton haporseon Ima muna mangaramoti tu ibana dohot Asa pahotor dihamu. rohamuna marhapor seau Anguluan. di bana
naso rasuda. Asa di hamu Amen. hangoduan naso rasuda. Amin. Mulak mahamudi bagasad dami. Nanti kalau sudah dewasa boleh ikut ya. Oke? Nanti. Didok Tuhatta Yesus Kristus jaloma jalainu pamu masiani Boleh naik lagi. mudar hudeina ni useho kumoko pamu Didok Tuhatta Yesus Kristus. Jalohamu maon. Jalapangan ma. Ima mangaramo Dagi tidoh kudon, pahotor rohamu nani leon marhaba pamatea. siau di bana Kumokok hamu. Imama ngaramoti. asa di hamu Jalapahoton. Aporsiaun muna tuibana. hango dua Asa di hamu. naso Hango dua. rasuda Naso rasul. Amin. amin mulak mahamudi bagasad dame Didok Tuhatta Yesus Kristus jaloma jalai Didok Tuhatta Yesus Kristus. Jalohamu mau. Jalapangan ma. Dagi kudoi. nani useho Nani leon tua matea. Kumokop hamu. baik kasesa Ima andi mangaramoti. dosamu Jalapahoton. ima aporsiaun mangaramoti muna. Tu ibana. dohot Asa pahotor dihamu, rohamuna marhabor anguluan, siau di bana Naso rasuda. asa Amin. dihamu hanguluan naso rasuda amin mulak mahamudi bagasad dami Didok Tuhatta Yesus Kristus Didok Tuhatta Yesus jaloma Kristus. Jalohamu jalai mau. nupamu masih Jalapangan ma. Daging Udar kudoi. hudei Nadi leon tuamu. nani useho kumokopamu Kumokop hamu. baik Ima kasesaan mangaramoti. di dosamu Jalapahoton aporsiaun muna. Ima mangaramoti Asa doho dihamu. pahotor rohamuna Angulua. marhabor siau di Naso bana rasuda. asa dihamu Amin. hanguluan naso rasuda amin mulak mahamudi bagasad dame Didok Tuhatta Yesus Kristus jaloma Didok Tuhatta Yesus Kristus. jalai Jalohamu mau. nupamu masih Jalapangan ma. Dagi kudoi. mudar hudei Nani leon tua matean. nani usehon Kumokopamu. kumokopamu Ima mangaramoti. baik kasesaan Jalapahoton di aporsiaun dosamu muna. Tu ibana. ima Asa mangaramoti dihamu. Hanguluan. dohot pahotor Nakso rohamuna rasuda. marhabor siau di Amin. bana asa dihamu hanguluan naso rasuda amin mulak mahamu di bagasad dame Didok Tuhatta Yesus Kristus Didok jaloma Tuhatta Yesus Kristus. jalai Jalohamu nupamu masiani jalapangan ma. mudar Daging hudei kudon. Nani leon tua useho matean. kumokopamu Kumokop hamu. baik Ima kasesaan di mangaramoti. dosamu Jalapahoton aporsiaun Ima muna. mangaramoti. Tu ibana. dohot Asa dihamu. pahotor rohamuna marhabor Angulua. siau di bana Naso rasuda. asa dihamu Amin. hanguluan naso rasuda amin mulak mahamudi bagasad dame Didok Tuhatta Yesus Kristus jaloma jalai nupamu Didok Tuhatta masiani Yesus Kristus. Jalohamu mau. mudar hudei nani Jalapangan useho ma. kumokopamu Dagi kudon.
Nani baik leon tua kasesaan matean, di dosamu, humokop hamu. ima Ima mangaramoti, mangaramoti, doho pahoton Dohot rohamuna pahoton marha haporseon munat porseau ibana. dibana, asa dihamu, asa Hanguluan. dihamu, naso rasuda. hanguluan nasora sudah. Amin. Amin. Mulak mahamudi bagasa dame. Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma Didok tuata Jalai Yesus nu Kristus. kamu masiani. Jalo hamu mau. Jalan Dar pangan. kudui Dagi kudo. nani useho kumoko Nani leon pangu tua matean. Humokop baik hamu. kasesaan di Ima dosa mangaramoti. Jalan Ima pahoton mangaramoti. haporseon muna. Tu ibana. doho pahoton rahamuna marha porseau dibana Naso rasuda. asa dihamu Amin. hangoduan nasora sudah. Amin. Mulak mahamudi bagasa dame. Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma jalenu kamu masiani Didok tuata Yesus Kristus. Jalo hamu mau. nani useho kumoko Jala pangan pangu mau. Dagi baik kudo. kasesaan di Nani dosa leon tua matean. ima mangaramoti Ima doho mangaramoti. pahotor Jala rohamuna pahoton. marha Haporseon porseau muna. dibana Asa dihamu. asa dihamu Hanguluan. Naso rasuda. hangoluan Amin. nasora sudah. Amin. Mulak mahamudi bagasa dame. Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma jaleno pamu masiani mudar hudei nani Didok useho tuata kumoko Yesus pamu Kristus. Jalo hamu mau. baik kasesaan Jala di pangan dosamu Dagi kudo. ima Nani mangaramoti leon tua matean. dohot Humokop pahotor hamu. rohamuna marha Ima porseau mangaramoti. dibana Jala pahoton. Asa Haporseon dihamu. muna. Tu ibana. Asa dihamu. hangoluan Hangoluan. nasora sudah. Naso rasuda. Amin. Amin. Mulak mahamudi bagasa dame. Inang ada tambahan ini. Aku ambil aja ini. Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma jalainu pamu masiani mudar hudei nani useho kumoko Didok pamu tuata Yesus Kristus. Jalo hamu baik mau. kasesaan di Jala dosamu pangan mau. Dagi kudo. ima mangaramoti Nani leon tua matean. dohot pahotor Humokop rohamuna hamu. marha porseau Ima dibana mangaramoti. Jala pahoton Asa dihamu. haporseon muna. Tu ibana. hangoluan Asa dihamu. nasora sudah. Hanguluan. Naso rasuda. Amin. Amin. Mulak mahamudi bagasa dame. Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma jalainu Didok pamu tuata Yesus masiani Kristus. Jalo hamu mau. mudar Jala hudei pangan. Dagi nani kudo. useho kumoko pamu Nani leon tua matean. baik kasesaan di dosamu Ima ima mangaramoti. mangaramoti Jala pahoton doho haporseon pahotor muna. rohamuna Tu ibana. marha porseau Asa dibana dihamu. asa Hanguluan. dihamu Naso rasuda. hanguluan nasora sudah. Amin. Amin. Mulak mahamudi bagasa dame.
Bidok tu hata Yesus Kristus jaloma. Di doktu hata Yesus Jalenu Kristus. pamu masiani. maun. Jala pangan ma. Mudar hudei Dagi kudoon. nani Leon seho to amatean. kumoko pamu. Kumoko hamu. Baik Imam mangaramoti. kasesaan di dosamu. Jala pahoton. Imam mangaramoti. Tuibana. Dohot Asa dihamu. pahotor rohamuna marha porsiau di Hanguluan. bana. Nasora sudah. Asa dihamu. Amen. Hanguluan nasora sudah. Amin. Bulak mahamu di bagasad dame. Silang Silakan. nabahiyai, hodolong gulong buki, maralohon dosai, Bidok tu hata Yesus Kristus. Jaloma. Jalaino pamu masiani. Mudar hudei. Di doktu hata Yesus Nani Kristus. seho kumoko pamu baik Jalo kasesaan di dosamu. Jala pangan ma. Mama ngaramoti dohot pahotor Nani rohamu leon namar tua haporsiau di bana. Kumokop hamu. Asa dihamu. Jala pahoton hapor syamuna Hanguluan tibana. nasora Asa dihamu. sudah. Hanguluan. Nasora sudah. Amin. Amin. Bulak mahamu di bagasat dame. Narikot pero Pemusi kuda. haki, Pemusi kuda. polaronang iluki, olan asini roham, pangurupi o Tuhan. Tidok tuhata Yesus Kristus jalo hamu mau. Jala pangan. Tidok tuhata Dagi Yesus kudoon Kristus. Nani leon tu amatean. Jalo ma. Kumokop hamu. Jalainu pamu masiani. Mudar hudei. Nani useho Amin. kumoko pamu. Baik kasesaan di dosamu. Ima mangaramoti. Dohot pahotor rohamuna marha porsiau di bana. Asa dihamu. Hanguluan nasora sudah. Amin. Di doktu hata Yesus Kristus. Ulak mahamu di bagasat dame. Mudar hudoi nani seon moko pamu bayan asani dosa. Imam mangaramoti jala pahoton aporsian muna tuibana. Asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Di doktu hata Yesus Kristus jalo hamu mau jala in manusia. Mudar hudoi nani seon moko pamu bayan asani dosa muna. Imam mangaramoti jala pahoton aporsian Imam muna. mangaramoti Asa dohot dihamu pahotor hanguluan rohamuna marha nasora porsiau sudah. di bana. Asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Bidok tuhata Yesus Kristus. Jaloma. Jalainu ma. Mudar hudei nani dehon. Kumoko pamu baik kasesaan di dosamu. Imam mangaramoti dohot pahotor rohamuna marha porsiau di bana. Asa dihamu hanguluan nasora sudah. Rotinya, Amin. Sorry. Sama Bapak. Di doktu hata Yesus Kristus jalo hamu mau jala pangan. Dagi kudoin anile untuk amatean umoko kamu. Imam mangaramoti jala pahoton aporsan muna. Asa dihamu ngoluan nasora sudah. Di doktu hata Yesus Kristus jalo hamu majala inum hamu siani. Mudar hudoin ani useon. Umoko pamu bayan asasan dosa muna. Imam mangaramoti jala pahoton aporsan muna. Asa dihamu hangoluan nasora sudah. Amin. Nasana ulai dan tau hasonang aki nariko Tutup lagi. Mian doang. haki Mian doang di sana. polaronang iluki holan asini roham pangurupi o Tuhan.
Hamna dongan sahuria nungai tajalo dinggan basani jahuba alani tama taha mulia tehon marhite puji-pujiata marede mahita sia bukwede nomor 574 laos jongjong mahita saluna. Puji ma Dewata, nanian adong puji Dewata, nungase sado sami, malungdo hotro ami. Puji ma Dewata, nanian adong puji Dewata. Lolopon Tuhani, hati dakon dengani basanai, sayara hondongani, rotusi paluai. Lolopon Tuhani, hati dakon marengan basanai. Tagama Tuhani, sa pagalan matotong palitomi, lamjonok arinai, sa puparukiloni. Tagama Tuhani, sa pagalan matotong palitomi. Martang yang mahita, puji ma Tuhan Dewata leto diku jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan Dewata leto diku jala unang tuk kalupaho denggan ni basana sudena. Ibana domanesa dosam sudena jala ibana pamalu maka sahikmu sudena. Ibana palua hokko sam siak kamaguan jala dileho tuhoi denggan basa doho asini roha. Para siroha jala pardinggan basa do Tuhan Dewata, labak tarimas jala para siroha gudang, dang dibait tuhita naho bartu dosata, jala dang dibalosot tuhita ho bartu hajahatota, songonasi ni roha ni amama tu akan akon na doasi ni roha ni Tuhan Dewata di akan makka biari bana. Nungatakas di patu duho Dewata holong ni roha na itu hita di namate Kristus sumokopita, uju pardosa do pehita, atong dalam madua mahita nuaing siar rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaini say pujion ni pamangaku doho rohaku doho nasa pabahenaku do Tuhan Dewata olat nion rodi saliling nililing na amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata maho. Di sodako Tuhan Dewata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan Dewata mabuhina tuho jala di pasaor homa damena tutodim. Amin. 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 Selamat Natal mahita. Diinganat tabi mahita masih jalangan akamanginang ala nunga mendesak waktu ni masuk pukul 10 sada. Selamat hari Natal. Selamat hari Natal, selamat hari Natal dan tahun baru. Selamat hari
Selamat hari Natal dan tahun baru. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Selamat hari Natal, selamat hari Natal, selamat hari Natal dan tahun baru. Salam bagimu sekalian. Selamat hari Natal dan tahun baru. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Horas, selamat hari Natal, Merry Christmas.